Pamiarsa, Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan, Damkar, Kabupaten Badung nureksain nguningayang kasus kebakaran miwah utsaha penyelamatan kantun ageng selantang warsa 2025. Petugas Damkar Badung kauningin nampenin 285 kebakaran miwah 747 kasus penyelamatan ring Kabupaten Badung. Kepala Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Badung, data inucap pinaka hasil rekapitulasi kegiatan operasional bidang pengendalian kebakaran ring samian kecamatan, agengnyane wilangan inucap nyinahang panyarengan Damkar Badung antuk ngemnyit keselamatan masyarakat, inggihan saking ancaman kebakaran utawi kahanan darurat sane lianan. Anutin data Damkar Badung, wewidangan Kuta Selatan dados daerah antuk kasus kebakaran pinih ageng, inggih punika 85 kejadian. Raris wenten Kuta Utara, 61 kasus, Kuta, 55 kasus, Mengwi 47 kasus, Abiansemal 27 kasus, saha 40 kasus. Inggihan pamidabdab kebakaran akehan rauh saking arus pendek listrik wenten 100 kasus. Raris makar luu wenten 39 kasus, tabung gas 32 kasus, dupa lima kasus, tatit kalih kasus, puntung roko siki kasus miwah sane lianan 160 kasus. Tios kebakaran, Damkar Badung taler aktif nglaksanayang kasus penyelamatan. Wenten penanganan lelipi 481 kejadian, sareng tawon 155 kasus, alu 47 kasus, miwah sane lianan. Raris ring pangawit warsane mangkin, kauningin wau wenten 22 kasus kebakaran, saha 27 kasus penyelamatan. Baik, untuk menangani laporan dari masyarakat, Dinas Kebakaran dan Penyelamatan Kabupaten Badung melakukan penanganan, baik itu penanganan kebakaran atau istilah kami biasanya 65 atau penyelamatan. Wayan Wirya, paikatan dane sayan nincapang penampen, kecepatan saha kualitas ayan majeng kramane, sane kasokong kawentenan pos-pos damkar ring wilayah saha rajeg mretenin armada. Parwata miwah Putu Edi, nguningayang.